sama aku jumbo. Walaupun tidak jumbo banget, ini keju banget. Lihat ya. Kita lagi beli baju. Ini bisa dimakan. Wow. Kita akan membuat balon. Kita tip. Ini dia tas. Aduk. Coba lagi yuk yang paling gede. Kita bulat. Kamu aja, baju entar. Kita Tapi taruh. bener Pak Haji teh bisa cara masaknya? Kamu dulu aku ditanya. Tapi maaf Pak Haji, bukannya saya nggak yakin, tapi Tenang Ini aja. bisa dimakan ya. Lihat ya. Pas nanti aja pas dimakannya pas mau habis ya. Pas nanti kamu kesonain bil ya. Pas aku udah makan kamu kesonain. apa? Pas aku nggak mau makan kita Ya udah. Ini kamarnya ya guys, makanya enak banget dimakan. Tapi ini nggak pakai permen loh, tetap enak. Permennya permen apa kak? Sogut dimasak terus pakai gula halus langsung deh jadi deh. Ini warnanya coklat, enak banget dimakan. Makan lagi yuk, kamu ada Bukannya pesan saya apa? tahu, tapi bener Pak Haji teh tahu cara masaknya ini teh. Wow, dah. Haji, emak, enak, enak, enak. Masya Allah Ji, mana saya tahu. Dadah gitu. Kan yang ikutin yang wasit aja. Enak, enak. Yakin Ji? Yakin? Bil. Kelihatan. Aku suka yang strawberry. Duduk ya. Ada pesanan kue, Mak? Bu Yayu pesen pasta 40 buat pengajian di rumahnya. Ya, Mak. Tapi Mau dimuntahin. Aku suka yang ini. aja, ya.